Тәбиғәт ул үтә күренмәле. Әнкәм күңеледәй, ай йөзле. Табалмассың ғәмәл яшерен. Сарғайыплар үлә яфрақ, әнә тудырыға яны яшелен. Нинди кейім кисен, сұлу қызның еттіш күлмәге дәй келішілі. Юмартлығы шексіз, жуантай сақлый, кішілерге тейіш күлішіні. Сәншір қуағы да жемішілі. Шағыр жанын обайларсыз бәлкі, шәрәш шилыққа баш исәгіз. Түндә көрген дәмлі түшігізіні иртүк шешкелерге сөйләгіз. Балқымас ол, қолса сірләрсіз. Рәхмәт сіңе, қоқ туфрақ тешіп, күнге баққан яшіл үләнім. Қырау сұққанда да, ене йонып, яшерлерге сіннен ирәндім. Шол башымны сіңе тірәдім. Табиғатта нинди қыдырәт тұру? Кистік, юардық, ездік биттемәм. Утта яндырғашта, күл үстінде, қобат тірнәпләне ұлхаман. Әвәқшілік, вәхи заманнан. Қыланышқа бізнің ренжішлерін білдіреме дахи табиғат. Еді тәні, еді рухы ғариб, жонар туаласа жәмәғат. Сабақ алырбызмы, нихаят? Табиғатым, сен бит бүгін дұңғыз терісі көп ұтта үтілген. Бұры үніне де үл үндеме. Соқламасын кіші табиғатны, табиғатны соқлық кішіден.